Ani bosai jeba mungsang kana buibono jeba mungsapon khalai kana an bosai kemai thangmani markhan bokhorok chabi malia markhan wana soka nukhange kisa sahar baidi an phone number oro sirwano nukhange kisa call khalai sabai jadi nin bosan bung tama Niranjoy Deborma bin para boro Rongmala abun bagino bo asa hamjagoi tongmani ano kun call khalai hori malia anga abun ang wana jakta tangai je mungsapon nang khana ni wansok nang Go phun rok call malia phun rok asa hamjagoi khlaine borok khlaili angkang mane mawana khata dile no bo video calling kok samo burung no bo video call khalai go phunuk di makang phunuk di basa butonya phunuk di mohake hano bo abo hiki tongnai si komai thanga na tabo ni mohake asa khanai borok se tabo kun phan ko phun switch off kun phan saholia tabo nor kok salai brum je japon bo thanga ke video call khlai man kok salai te na no de japon angke ang sangpai phano bo ko ola tangdi tabo video calling khalai di ne video calling khalai ma phunuk bono mane ano maya khlayo je ang sano gabon ro ge mane riya koroi bebeng roi tongo bo mas phaike rang tui phayo ge bosa butui rong no hamjago tam janai tam nangnai ga bhai sungo ge je bosa chana hano bosa je paina hano abon pai ro ge ano to bini rang joto rang mani hisab khalani ya phari ro ano to boni rang to gang to bi rang mai jespan pai mano jespan khaleman isata pura je rang a jiban pura nono ya phari bai na ano bo poke khoros 2000 haja kaise rong narugo bo asung nargya ge pura rang ana asike tangro bo bini rang ana mang tangro bo tangri bisi tangyasi ge ko hakena ni sin poribar choli tongta naithok khalai an bosai ano ke samung rok bisi tangriya no mai rok bonani tangnani ge bo tangriya kun jaga okhorona soya je nang boi malai phron theke bundur rok hajra mama thanga ai ani saka ang nokhor ka agi ge puila pro puila samai sin sikang da bosarok manei pai bosarok torbai akoi nang nokhor agi ma tangya nang agi bo tangriya no ge tabu bo bosarok kakha sagni ge ang raba dok rana srengya kuba ga puran logini raba rai tong gang habarok kisi misa nokhoro ge tabang rabat nijin nong ni ba bunyo ra khangge rang rona nango hone ang srengka ge ang no rakha ani nong ni rabat nong ge apun theke ga bano haba okhorna soliya inko bono hono rabat rakhanai borok nogo sarigo angke samung tangdi dibsa rabat adi dibsa nogo aram khe tongdi haba ta nokhodi bundur haba nong kangke botam jo jol ja joli jago dehe rok nostong na kirjak ta dehe nostong abo to saimi na lumna lumpra sampra ba hai rok dang na kirjak na mane abo to saimi abo tamo ko wansuk topon nung bundur hajra thang angke nono tam hne kutuk ei nini deher nostong ano ba rong bayeno ba kosto manano aba hai rok tam hne kutuk ang bunyar hajara thanga engke bosawo ang tangliya nungno tangi char sidi hanane bana hai heno non kosto jak te na nungno tangi char di ang tangya oi tongan thui tongan nung tangi char sidi hai henta dili nung ba video call kok sanai samung thangke bo nono pura rangya pharnai nono asuk samung tangrei khe tonai asuk ke aram ke hamjagoi tongmani che atom sa kok ma salia bian je kamai thanga ta na atom asuk hamjagoi tongmase phun rok khlailia switch off rong thaga ke kok ma salia ta nono karai ne onyo lama rok bo thangkana aba hai rong norok wansuk deman singasu kajengmon bosor baloka ang mohai bo nugya khubano mai wansuk mohai bo wansugui maya khuta boibai mungsa se khaijaka eba je kono ongkha aba hai no wansuk na aba hai no bo যদি no phun rok switch off ngang ang bo mohai ma wansuka tamden kunu phano kun je ekta khana hani ma binara character hame ke sekrita na je kun ekta nang khana ni ma wansuka tangbo nin bumukhe an bumukhe bisarani deborma kam khlaibo ras mistri mane boma hayabo simeni da nokti sada dalan rokti sawo ta boro samung khani thangmani kumar gato bomo samung koi bosor khaikya asto bosor rong khana o kumar gato thangman ke boma sa thang o mas ni 5 tarikon thangu bo nok ni oni jaga thangai ne samung khlai haicile laisi khlaiya ar tong khlayo tongoi khlayo bo nok ni ongkhari thang ka wife se ong ko koi mas rok tongoi 3-4 mas nu tongo rang rok pathuta ge bo phayo nok rogo ya haita pulen thega na ma ke soli tong na pulen thega na mo ha ke soliwo nong yang ning ga ke bo sa sing da thang te bin loi kep da tong sinang ni bo sa jung thango bo sa jung
bahai ke kemai thangka ni bai ke saiman ka kok sai tongmani no phun angko kol habliya hingke ang yabono wana khata nor kok ma sayang ke busuk din baloka ang 10 tarik joron ma sao ingrazini 10 tarik jora saka kaham no tini bai ke kodin kai tong kama mane tini bai ke kakhana 19 din dok nor thana kate thangka thangka sung thanao 3 bar phakya tam nei sai kya rakhe angko haiken sao an busai samtang thangmani kemau honin chayo arbo nor ja samung tangma jaga ke nai dinai kya siniya jaga bin loi kep da tong gerei ning siniman borok se gerei phone number bo kem thong kre gerei busai chung thang nor ke tangai ar thangai nai ya saimiya jaga thikena saimiya ke bor naine babno saimiya bala nor kok salai puro bor tong bor cha singye deba kumar gato honi simin sao paran bu morok singye he te onyo saya kun phano sudu kumar gat honi simi sao nor las kok salai mani a je kemai sin sikang tam kok salai ko ang kaham tongo an bagai ta wana di honi simi sahota a joran chakangge ko masaliya abo phungo de salai di bro sairi ni time ko saita sar saita rogo salayo kocha rok kol habliya ai horo ang honi mai tui sabainai 8ta sara ta sangpakya apur khlai nai mani kol habliya ta bini bong dolo kem ni phan bu morok ma man nang maya ko kem ni bong manager rong ni Maya. mistri rong ni manager ni bungo ase onyo jaga tangmani contact porang mano tabu go tao tao thangmani kang kaisipan bum maya sob saya nor nogo wala je bula jar tong gerei bolaya kun phano wa wala ya bu bolaya kaham ke no ang kumar gato samtang na hani sainai thangta nong nokong kun khek lai mar kori gerei gerei az gang gang ke nor kok salai puro wase pan sa sa a samung tang ma jaga kisa wala ka jarok sik je kono tuine wala jagrok tong ab hairo kun pan sahoya bo kaham tong ar bu kun gotha na kori na ehe tangi tong honin sahoro bo wa pro ke nor kitam wan so ar bu kun gotha na kori nogo bu kun gotha na kori gang ke atom sabini bodo switch off khlai oni jaga thangka na tam wan songaro abon saimale ata bora khalakya na ta mungkha abo saimale asung abon kocha rogo gang ken kol habliya sarata honi sarata digin kol habliya ta bini horni kok sanani kol khaikin habliya ta na mai sabai kisa mai rok da saka ni sung hona nai men ta bano gafuru no kol habliya ta apun thega ta kon kol habri male ata sung bina asal paraki boro asal paran bini rong mala ni nikhe ani ke ko bisromonjo master parawo nong sare khorok busuk tong 3 jona bistor baikha masa 18 বছর কাকা masa angke 13 বছর masa angke 11 বছর no 11 বছর kusu bong kha bin logi bike rok te tong gerei bike gari bo gari ban thang ojen thike pura ingo ko gari ang kol khai puro ko gari o kajang no ni sawro gari ban wa puro gari ban thang an bsai ka mamani mane bokhorok matha kharap haingkha ge ani bsa bo mak thamba tamke pusi sarna yabono saimai angi tokha beren shot hai ngene mai bo jai maya to tarok lai angi tokha kun khobor bo maya ni bagita ge abono ani bsai despa ngi tokha ge bhajang tokha to saimaya abono jotono lukorong no koijawo nukhange kisa sahaja badi bhajang ning tong sok nukhange ke sawadi bonok ni nokor thang pro kun mani phan te talang ingko bini sumjangnai ri rok simi talang ta bo te tam tam talang rang rok ri rok talang orang ka hazar kaisa talang gari bara hanai tai inge ko aadhar card ai card dok talang ya sungta ongkor thang pro o pomo da pula talang na khe omse sikang bo aadhar card voter card dok talang agi inge tangai phano bo mohai aadhar rok ai card dok talang ya tabo monu first bo aadhar talang ai card dok talang nokhor mani da asu bosor tang phakhe omon pula na monu puila bo aadhar nang sing jana khe tam bagai boro tam nang aadhar voter rok bono ang phun habui tong puro saka nungtang phun agai buda ai card dok tangi talang chrai rok poriman jora rok nango tahin talang mani bo ang samung nango hanai sa hota inge mobile te whatsapp te pathoga no juri nangkhe ni sa hota apur kok rok ma sai tong puro bokhe baire thana rok plan da tong baira thana thunu ni saya sudu kumar gato hani sao boba sepan baire rok tha thangka thangya ko ang bai je malai mani pore ang bono wasipan baira thangmano gya ang bai mang tongo bo kan ta buksong busa butinya bihik busano sarna hnai Niranjoy de Borma samung tangna hnai Rasmistrin samung tangna nong nokori thangmani
tapsu jora kifili phai sokpailia 19 din kai tongkha a samung tangma jaga da mungsasuk wngkha na tamung kha na walai bulai toklai ngui da kuno mungsasuk wngkha obon nok ni bukhak tei kirimani habjak ke je nungnai ro kisa sardi bini photo rojak tei phone number bo rojak ke tini bag sang chinai jotom na hambai।